Nay, mayat sa tilangan ni tatang ko ah. Nay, tatang, pakiburnitam. Nya ka ato nga anak ko na ya. Ato nga purma, pang burnitan. Siguro pan ka di Manila ya. Anak ko inyo jay tatang. Jak mapanji Manila, mapanak kwada Ruby. Sino nga Ruby? Ni mais anak. Ruby ka na jay, now I know. Kasanom naman na ginagana tatang. Kay di na minsan nga nagsinabat kami. Kaya nakaisumot isuna. So nga nagkamamu kami. Tapos, dinamag ko suna, no din no ti balayda. Tapang ko pasyaran. Kaya't mo ti sumurot anak. Mabaling mat kaso agrubatak pay. Kuwan anak. Alangan mo't nga kastam nga sumurot. Aguray kayo bit tatang tapan nakagsukat. Sige anak. Intan tatang! Punay mo't pasuot mo. Na may mayat ko man nakasapatos ka. Di ba? Di bali nakachililas ka, kaisa nakasapatos ka naon bidyas na. Diba? Dog! Ano tatang ay sa t-shirt kon? Wan anak. Ayos daytan. Nagpartak ka mga nagsukatan. Siyempre api kapoy na padam, dog! Inyan. Nagwapo ka mo't gayang balom. Jackmit nagmanasin niya man. Kanino nga raw? Kininang mau? Madiya, kinyapong ko dog! Taki din, tama dita maabutan ti todo. Dog ka nga dog. Anak, inyo ukuan dita? Oh, Ninang, buyak lang. Kasi aya. Nagpintas kayo mat inang, papanam. Awan anak, at dagawin tagpasyar dito it balay tata. Sino inang? Ni Berto anak, Sino nga Berto? ni Lumboy. Kasanumso na nakamamuhi nang. Nagsabat kami di maminsan nga aldaw, tapos nagpaamamuso na. Aya. Apay anak, bigla ka mat nalidayan. Basta inang, hanak nga batbati ah. Wen anak, madi ka madanagan. Ayan na ak, arjay ka mat. Sika lang ti kayo manak, awan sa bale. Tang, adayo pay. Si Dugan. Banugak nga magmagnan. Gan anos ka anak. Para kanyang lang datoy. Apay mit tatang. Siyempre no sagutan nak ni Robin. Idi da kabarbarom nga inang nukuan. Sa bagay mamimiss kumit ni inangin. Ang kanalidayan anak. Ganggani kag karoon ti inangan. Sigurado ka nga ta. Nga sagutin na ka ni Maay. Kawan na anak ko. Ati kinagwapok. Sauce. Jak lang amaw. Nyamit ti tatangin, nagnato ti tama mo. Madi makalagto ti kabayo. Kitam tabuk mo tatang. Nagnisiting ka na pasakam. Kaslama din nagtatang Nya ka ating ubingan. Si Dugan magnatagi din. Naimbag nga aldaw Ruby. Kastamat ka niyayo, Berto. Munag kayo. Kumusta mo ti pinag-umayot, Toy? Ayos lang mo't Ruby. Ruby, ni Jairus gaya may anak ko. Naimbag na aldaw ante. Nag-sweet mat ate anak mon, Berto. Berto, ni Macdo Gayam, anak ko. Kumusta ka Macdo? Ayos lang, tatang. Bagta na mo niyo dito balay me. Nagdamag kami gamin. So nga na mamme. Di ba Jairus? Uy, nante. Agtugo kayo pa lang, Berto, Jairus. Tatang, nagtakila to'y balayda. Isugarod anak. Ruby, mapang kami ni Jairusan, numaminsan manen. Sige, Berto, agalwad kayo ni Jairus nga gawid. Sige Ruby, inkamen.
Nagsimpot-mot gaya milumboy inang. Robi, ayatan na ko ma. Itid ko amin ti kababaelak. Maragsakan ka lang. Wen garod anak. Intadji unagan anak. O ninang. Apo na imit taisim mon tatang. Sila ka lang manglukluko. Apay mo't anak. Pura na pintos taisim mo, nagkalas-kalat ta. Dog! Nagadulakot tamo mo na yan. Tagi din. Nagwapo ba ni tatang ko? Tang, right na!